Mae pob amgylchiad fel penedliw i mi arafwch pŵl fy nial. Beth yw dyn? Os pennaf ar siandiaeth ei flynyddoedd yw cysgu a bwyta. Anifail a dim mwy. Diau ni'n breintiwyd gan yr hwn a'n gwnaeth ar fath amgylchiad eang ac ar ddawn i dremio nôl a blaen er mwyn i'r rhain, yr holl gynheddfau drud a'r dwyfol ddeall, bydru'n ddi-les o'n mewn. Prin bynnag yw, a'i anifeilaidd angof ynteu llwfrdra wrth or-ddychmygu canlyniadau'r act, dychymyg chwarter ddoeth, tri chwarter lwfr. Ni wn paham rwyf eto'n fyw i ddwedyd, mae'r peth hwn heb i'w wneud, ac i mi'r nerth a'r rhaid a'r modd a'r wyllys i'w gyflawni. Mae siamplau eglur lond y tir yn fanog. Tyst o'r cartrodau hyn, ei rhif a'i nod a'r twysog eiddil dyner ar y blaen. Baedd hwn a rhyfyg uchelgeisiol fryd fi'n gamu ar ffawd a'i gwawdio er na sgwêl, gan herio ar hyd sy farwol ac ansicr holl ddychryniadau tynged, tranc a braw i ennill plisgyn wy. Bod yn wir fawr, nid rhuthro i frwydr heb wir achos yw, ond gwych ddarganfod achos ffrae mewn gwelltyn ac enw da yn y fantol. Minnau nawr, ymhle rwyf arni. Llofruddedig dad. A halogedig fam. Pond digon hyn i gorddi'n ngwaed am gyrion pwyll. Ond o, mor swrth a diffrwyth wyf. I'm dirfawr warth rwy'n gweled rhyfyg 20,000 o fur, sydd er mwyn ffantasi a rhith o glod yn cyrchu'r bedd fel cyrchu'r gwely. I ddim ond cipio darn o ddaear sy'n rhy gyfyng i ddal ei degwm, sy'n rhy fach o fedd i'r lladdedigion. O! Nôl oedi cyd. Boed dweudlyd fy meddyliau. Mae'n llawn bryd. Mae'r gwactar ar dy silffoedd di lle ddylia'r Beibl fod yn siarad cyfrola. Wyt ti'n deud y badar? Agnostig. Fy enw ar gliw. O na, Ifo Stick oedd hwnnw. Gas gin i ddyn sy'n methu penderfynu'r naill ffordd na'r llall. Fydda i ddim yn aml yn cyffesu yng nghleintiaid, ond anffyddiwr ydw i. Dwi'n betio na dos na ddew. Ond beth ti'n gredu'n gyhoeddus sy'n cyfri. A dwi'n deud wrtha ti, mae na ddew! I do godly. Y cysyniad o Dduw sy'n bwysig. Fuo fi yn y theatr neithiwr. Hamlet. Jude Law fel Hamlet. Ta Hamlet oedd Jude Law, dwa? Dew, cwestiynau fel 'a sy'n ddiddorol am y theatr, ynde? Sti be, dwi'n cofio dro yn ôl weld cynrychiad o Godo, a thu allan, buo 'na den trempyn, ych o drempyn oedd yn gachu ac yn gwrw i gyd, a mi nath 'na blisman i'w symud o. Be sa ni'n ei wneud heb blismyn? A thu mewn, ar y llwyfan, mi ro' 'na ddau designer tramps. Mae tiffar o jôc dda, ha ha, glywyd hi'n deud. Ti'n hollol anghywir. Dydy'r theatr bellach ddim yn beryg i neb. Di o'n newid. Neb. Mae'r avant-garde yn y diwedd bob amser yn troi'n mainstream a'r dosbarth canol yno i gymeradwyo. Sam balls yn y geiriau mwyach. Mi fydda i'n licio drama sam bywyd yn y cyfryngau, sti. Ti'n licio musicals? Andrew Lloyd Webber. Natty Boy, theatr. A dwi newydd gofio, pan o'n i'n Form 1 yn yr ysgol, y cwestiwn mawr am y flwyddyn wedyn oedd to be or not to be. Mae gen i fodrwy brodas. Loes. A pham fod hynny'n syndod, meddach chdi? Wyt ti, fel dy debyg, yn meddwl mai afiechyd i priodas? Mae'n bygro fi'n gyfreithlon. Till death do us part. Hyd pan yn gwahano. Angau. Drycha. Dyma ti a Neirin. Mae o'n naw. Llygadau fa, ma'n rhwy'n i fyddan nhw. Mwddrwg. Oh. Heledd di hon. Dlws dydi. I'm mham i gyd. Chwech di hi. Hen gariad bach. Er mwyn ym mhlant dwi'n gwneud hyn. Dwi isio nhw gael byd diogel, lle medran nhw fynd ar drên a chyrraedd y pen arall yn gyfa. Dy blant ydi dystyr di. Arfenga. Gwion. Gwion bach. Mis oedd y flwydd. Ti'n y nyth. Diom yn iawn.